Հալելույա։ Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, այսօրուան համար, այս պահին համար, որ դու մեզ հաւաքեցիր, ով Տէր, որպէսզի, ով Տէր, մեր խօսքդ, ով Տէր, մեզի փոխանցես եւ մեզ սորվեցնես, ով Տէր։ Գիտեմ, ով Տէր, այսօր ան որ եկած է, ով Տէր, եւ հետո պիտի լսէ, ով Տէր, ծարաւ է, անօթի է քու խօսքիդ, եւ, ով Տէր, դու միշտ, ով Տէր, բարի հայր ըլլալով կու տաս մեզի ամէն օրուայ մեր հոգեւոր հացը, մեր ամէն օրուայ մանանան կու տաս մեզի, ով Տէր, որ մենք անով կշտանանք, անով սնանինք, անով ապրինք, անով, ով Տէր, զօրութիւն առնենք մեր մէջ, ով Տէր, անանկ առջեւ երթանք եւ հաւատքով ապրինք, ով Տէր, իրապէս ըլլանք Քրիստոսին անուշ հոտը այս աշխարհի մէջ։ Փառք ու պատիւը քեզի կու տանք, ով Տէր։ Կանցնեմ, ով Սուրբ Հոգի, այսօր լեզուս քեզի, միտքս քեզի, ով Սուրբ Հոգի, դուն օծէ, սրբէ, եւ, ով Տէր, ինչ որ պիտի ըլլայ իմ բերնէս, ով Տէր, սրտէս, ով Տէր, ելած ըլլայ, ով Տէր, քու բերնէդ, ով Տէր, քու սրտէդ, ով Տէր, ելած ըլլայ աշակերտներուդ սրտերուն մէջ, ով Տէր, փորագրուի քու խօսքդ։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք այս ամէնը։ Հալելույա։ Ամէն։ Այսօրուան նիւթը, ինչ որ զատեցի, ասանկ, երբ որ կարդայի Սուրբ Գիրքը, Աստուծոյ առջեւ Քրիստոսի անուշ հոտն ենք, Աստուծոյ առջեւ։ Կարդանք այս համարները, ուր որ գրուած են, գրուած են Բեն Կորինթացիս եւ երկրորդ գլուխը, համար 14-էն 16, կ'ըսէ. «Բայց գոհութիւն Աստուծոյ, որ միշտ մեզի յաղթութիւն կու տայ Քրիստոսով, ու զինք ճանչնալու հոտը մեզմով յայտնի կ'ընէ ամէն տեղ։ Վասն զի մենք Աստուծոյ առջեւ Քրիստոսին անուշ հոտն ենք, թէ փրկուածներու մէջ եւ թէ կորսուածներու մէջ։ Ոմանց մահուան հոտ դէպի մահ եւ ոմանց կեանքի հոտ դէպի կեանք։ Ո՞վ կարող է այս գործը կատարել»։ Ամէն։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալ հոս երբ որ կը խօսի այս համարները, անկէ առաջ կ'ըսէ. «Ես Փոքր Ասիա էի, Տրոաս, հոն էի, եւ անկէ վերջ գացի հոն տեղ, որ Տէրը մեծ դուռ բացաւ, որ ծառայեմ, բայց չգտայ իմ եղբայրս, կ'ըսէ, Տիտոսը, եւ հոգիս հանգիստ չըրաւ, մինչեւ չգտնամ իրեն»։ Ուրեմն ձգեց եւ գաց Եւրոպա, Մակեդոնիա, Մակեդոնիա հոն գնաց, եւ յետոյ կ'ըսէ, որ բայց գոհ եմ Տէրոջմով, որ ինքը միշտ մեզի կ'առաջնորդէ, յաղթութիւն կու տայ մեզի, եւ կը շարունակենք հիմա ինչ որ կարդացինք։ Ուրեմն, երբ որ կարդաս սկիզբի գլուխը կամ սկիզբն կարդաս, եթէ կարդանք սկիզբի գլուխը եւ առաջին գլուխը եւ երկրորդը, կը տեսնենք Պօղոս առաքեալ տագնապի մէջ է, Պօղոս առաքեալ ազատած է մահէն, ազատած է, շատ մեծ տառապանքէ անցած է եւ մխիթարուած է, կ'ըսէ. «Տէրը մեզի մխիթարեց, մենք ալ պէտք է մխիթարենք, եւ մեր հայրը մեզի հետ է, մեր, կ'ըսէ, Աստուած, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի հայրը, գթութեան հայրը, եւ կը մխիթարէ, մխիթարիչ Աստուածը, որ մեզի կը մխիթարէ բոլոր նեղութիւններու մէջը, եւ կ'ըսէ, կարող է, եւ որպէսզի մենք ալ կարող ըլլանք մխիթարել զանոնք, որոնք ամէն տեսակ նեղութեան մէջ են, այդ մխիթարութիւնով, որ Տէրը մեզի կը մխիթարէ»։ Ուրեմն ինքը մխիթարուած է, անշատ բաներ անցած է եւ տեսած Տէրոջ գործը կեանքի մէջը, յետոյ կ'ըսէ առաջին գլուխի մէջ, եթէ կարդանք համար 9 կ'ըսէ. «Բայց մահուան վճիռը մեր վրայ զգացինք, որպէսզի մենք մէջ ապաւինինք», այսինքն մահ կար եւ շատ մեծ, մեր գաղութին աւելի, շատ աւելի ծանրաբեռնուեցանք, նոյնիսկ յոյսերնից կտրեցինք ապրելէ։ Այսինքն, չեմ կարծեր, որ մէկը մեզմէ ասանկ անցած է, չէ՞։ Մահէ, տառապանքէ, հալածանքէ, ծեծերէ, եւ անկէ զատ եկեղեցու մէջ կ'ըսէ, որ ուրիշ տեղը կարդաս նէ կ'ըսէ հիմա, այսինքն, նոյն նամակի մէջը վերջին տեղը կ'ըսէ, որ նոյնպէս եկեղեցի հոգը վրաս է եւ եղբայրներ, որ սուտ եղբայր, ան ալ հոգը առեր է եւ ան ալ, ուրեմն ամէն կողմէն ճնշուած, բայց աս ամէնու մէջը կ'ըսէ ինքը իր կեանքը իբր ասանկ զոհուած կեանք է, իր կեանքը ասանկ զոհուած է, նուիրուած է, եւ ան է, որ ինքը այլեւս չ'ապրիր, հապա Քրիստոս մէջը կ'ապրի։ Եւ ան է, որ ինքը կու տայ Աստուծոյ գոհութիւն, ով Հայր Աստուած, շնորհակալ ենք, գոհանամ քեզի, որ միշտ մենք պիտի յաղթենք։ Ինչ որ ալ մեր պարագան, ինչ որ ալ քու պարագադ, եղբայրս, քոյրս, պիտի յաղթենք։ Ամէն։ Յաղթական պիտի ըլլանք, որովհետեւ մեր Տէրը, մեր Աստուածը, որ ուխտի Աստուած է մեր հետը, ինքը միակ կարողն է ամէն բան բարի փոխելու։ Ամէն։ Եթէ հիմա գէշ պարագայի մէջ կանցնինք, եթէ դժուարութեան մէջ կանցնինք, ինչ որ է մեր պարագան, մեր վիճակները, ամէն բանը միայն Տէրն է, որ բարի կրնայ փոխել։ AI-ը չի կրնար ամէն ինչ բարի փոխել, օքեյ, այս էլեկտրոն, չի կրնար, Հիմա ամէն ինչ AI է, չէ՞ որ, ոչ ալ կրնայ նախագահը ամէն ինչ բարի վերածել, ոչ ալ կրնայ ամենամեծ միլիոնները ամէն ինչ բարի վերածել։ Միայն Տէրն է, Աստուածն է, որ ոչ ստրան կրնայ, ոչ օքոր աշխարհը կրնայ։ Միայն մեր Տէր Աստուածն է, որ ամէն չարիք, ամէն բարիք, ամէն ինչը մեր լաւութեան համար գործէ, իրականութիւն որ առջեւ երթայ ասելով։ Ուրեմն անոր համար Պօղոս առաքեալը գիտէ, որ Տէրը ինքը Քրիստոսի մէջ, ինքը յաղթական է, յաղթութիւն կու տայ մեզի, եւ կ'ըսէ, մեզմով յայտնի կ'ընէ իր հօտը, Քրիստոսի ճանչնալու հօտը, ճանչնալու հօտը ամէն տեղ։ Եւ աս համարը կ'ուզեմ ասոր վրայ կեդրոնանք եւ անանկ շարունակենք մեր նիւթը մնացած, որ Տէրը քեզի եւ ինձ տուած է ինքնութիւն, okay, նոր identity։ Երբ որ խօսենք ինքնութեան մասին, կ'ըսենք՝ ես Քրիստոսի դեսպանն եմ, ես աղ եմ, ես լոյս եմ, ես, ես, շատ կայ, ասանկ, խօսենք ասկէ առաջ։ Մէկ հատ նա մէջէն ի՞նչ է ինքնութեան, որ ես Քրիստոսին անուշ հոտն եմ։ Okay։ Բայց համար ասանկ չ'ըսեր, համար կ'ըսէ, մենք Աստուծոյ առջեւ, մենք Աստուծոյ, որն առջեւ, Աստուծոյ առջեւ, ոչ թէ աշխարհին առջեւ, առաջ Աստուծոյ առջեւ Քրիստոսին անուշ հոտն ենք։ Okay։ Լաւ, հիմա Աստուած երկինքն է, Աստուած երկինքն է, մենք ալ երկրի վրայ ենք, so մենք Աստուծոյ առջեւ ենք, բայց այդ հոտ որ մեզմէ կ'ելլէ, կ'ելլէ աշխարհի մէջ կ'ելլէ։ Ամէն։ Այսինքն, ուզես կամ չուզես, ասի լաւ լուր է, ես ուզեմ կամ չուզեմ, ես Յիսուսին, Քրիստոս անուշ հոտն եմ աշխարհի մէջ Աստուծոյ առջեւ։ Ամէն։ Կ'ուզեմ ասոր վրայ մէկ հատ քիչ մը մտածես, որ ես ինչ որ է պարագաս, ինչ որ եղած է կեանքիս մէջը, հինէն, հիմա, կամ ապագան յայտնի չէ ինչ պիտի ըլլայ կեանքիս մէջը, անցեալս վատ էր, հիմակուայ շրջապատս ինչ որ է հիմա կեանքս վատ էր, ինչ որ է պարագա, Աստուած քեզ կը նայի, կ'ըսէ համար Աստուծոյ առջեւ, համար 15 կ'ըսէ, որ վասն զի մենք Աստուծոյ առջեւ Քրիստոսին անուշ բոյրն ենք, անուշ հոտն ենք։ Ամէն։ Կ'ուզեմ աս յստակ ըլլայ ինձ եւ քեզ, եղբայրներս, սիրելիներս, ասով, ասի քաջալերուիր, որ ասիկա մեր ինքնութիւնն է Քրիստոսով։ Ուր որ ըլլաս, դուն Յիսուսին անուշ հոտն ես։ Ամէն։ Լաւ։ Հիմա պատմութեան մէջ եթէ կարդանք, ինչպէս աս համարները գրուած են, քիչիկ ասանկ պատմութեան մէջ նայենք ինչ են ասոնք, որ անկէ վերջ անցնենք կէտերուն, մի քանի կէտեր կան պիտի կարդանք եւ մի քանի տեղեր կան պիտի նշեմ կէտերը, պիտի կարդանք տեղեր, կ'ուզեմ դուն ալ պատրաստ ըլլաս, որ բանաս հետս գրես կամ նոթ առնես կամ Աւետարանը բանաս։ Եւ ինչ որ պիտի խօսենք համարներ, կրնայ ըլլալ համարներ քիչ երկար համարներ կան կամ մի քանի տեղեր պիտի կարդանք, բայց խնդրեմ Յիսուսի անունով, որ հոգիդ բանաս, աչքդ բանաս, սիրտդ բանաս, որպէսզի կրնայ ըլլալ մէկ հատ համար մը քեզի ըլլայ, այդ համարը, աս համար ինձի էր։ Կամ ոչ էլ նման նիւթը քեզի համար ըլլայ, կրնայ միայն մէկ համար քեզի ըլլայ, աս ամէն 1 ժամ պիտի անցնենք միասին, մէկ համար քեզի ըլլայ եւ հալելույա, անիկա քեզի առջեւ պիտի տանի, push պիտի տանի եւ կեանքդ կը փոխուի։ Ամէն։ Հալելույա։ Ուրեմն, հռոմէական կայսրութեան մէջը, երբ որ կ'երթար զօրավարը կ'երթար եւ ինք իր բանակով, ինք իր գունդով կ'երթար կ'արշաւէր, երկիր մը կը գրաւէր կամ հող մը կը գրաւէր կամ տարածք մը կ'առնէր, որպէսզի ընդարձակէ սահմանները կայսրութեան, okay, եւ երբ որ վերադառնայ իր երկիրը, ասենք թէ Հռոմ, մայրաքաղաքը, կը վերադառնայ յաղթութեան բանով, հանդէսով, parade, յաղթութեան հանդէսով իր զինուորները հետն են, անոնք որ կռուեցան, ամէն մարդ վիրաւորուած է, արիւն թափած է, բայց վերջաւոր իրենք յաղթած են եւ հետերնին ունէին, կապած էին հետերնին իրենց բանտարկեալները, որ գերի առած են, եւ աւարները, որ հաւաքած են, առած են։ Եւ աս հանդէսի մէջը կային հռոմէացի, հռոմէական աս իրենց չաստուածներու բանի մէջը, արարողութեան մէջը կային priests, կային քահանաներ, որոնք խունկ կը ծխէին, խունկ կը վառէին, եւ այդ խունկը կը բարձրանար, okay, որ շուրջինները տեսնեն կամ ան որ տեսնենք ուրախանայ կամ ասի հանդէս է։ Եւ այդ հոտը յաղթութեան հոտն էր, okay։ Եւ այդ հոտը այդ զինուորները որ կռուեցան, պատերազմեցան, յաղթեցին, եւ ժողովուրդը անոնք կ'առնեն յաղթանակի հոտ, որ մենք յաղթեցինք, okay։ Բայց նոյն հոտը, նոյն հոտը Երբ որ առնէին, հոտոտային գերիները կամ բանտարկեալները, անոնք իրենք մահի հոտ ըրան իրենց, որովհետեւ իրենց կը տանէին մեծ Կոլոսիումը, Colosseum Maximus, ասանկ տեղ մը կայ, հոնտէ իրենց ամէն ժողովուրդին առջեւը կը նետէ, առիւծներուն կը նետէին, կենդանիներուն, որքան իրենց ուտեն կամ, եւ ան իրենց համար entertainment էր, զբաղում էր։ Անոնց իրենց համար այդ հոտը, մահը, այդ հոտը մահի հոտ էր, որ ես կ'երթամ մահի մեռնելու։ Պարտութեան հոտ էր, յաղթուելու հոտ էր, պարտուելու հոտ էր, մահի հոտ էր։ Բայց ան որ յաղթեց, աւար առաւ, ինք անոր համար անուշահոտի հոտ էր, յաղթանակի հոտ էր այդ հոտ, անուշահոտը, ամէն խունկի հոտը։ Ուրեմն, աս բանով Պօղոս առաքեալը կը խօսի, անոր համար կ'ըսէ, ոմանց մահուան հոտ է դէպի մահ, ոմանց ալ կեանքի հոտ է դէպի կեանք։ Լաւ, հիմա գանք հոգեւորի մէջը։ Հոգեւորի մէջը, երբ որ մենք մեր կեանքը Յիսուսին տուինք, ինչպէս որ քիչ առաջ քոյրս ըսաւ, Քրիստոս մեր մէջ կը բնակի։ Ամէն, մեր մէջ կը բնակի։ Ուրեմն մեր կեանքի ընթացքը, մենք կեանքի ընթացք ունենք, այսինքն մենք, օրինակ տամ, մի քանի օրինակ տամ, որ գիտնաք ինչի մասին կը խօսիմ։ Ըսենք թէ ես հիմա ժամանակն է, որ եկեղեցի երթամ, օքէյ։ Ես հիմա պիտի նստիմ, պիտի կարդամ Սուրբ Գիրքը։ Ես հիմա պիտի աղօթեմ, օքէյ։ So, աս ամէնը, որ մենք կ'ընենք, մեր շուրջները կը տեսնեն մեզի, որ մենք կ'ընենք, կամ գիտեն մենք ուր ենք, օքէյ։ Ասի պարզ օրինակ մըն է, մի գնաս ուրիշ օրինակ աւելցնեմ քովէդ, բայց միայն որ գիտնաս ինչ կ'ըսեմ ես։ Ուրեմն, աս մեր քայլը կեանքի քայլ է, որ կ'առնենք։ Բայց միւս կողմէն, երբ որ մեզի միւսները կը տեսնեն, օքէյ, որովհետեւ անուշահոտի հոտը պիտի ելլէ, պիտի կամ փրկուածներուն, որ անուշահոտի հոտ է, կեանքի, կամ ալ ան որ ոչ։ Լաւ։ Երբ աս քայլը մենք կ'առնենք, ան որ մեզի կը տեսնէ, ինքը արդէն ինքնաբերաբար, ինքը արդէն կը դատապարտուի, կամ ինքը արդէն յայտնի կ'ըլլայ իր մէջը սխալը։ Օրինակ, ես կ'երթամ, ինքը չ'երթար։ Ինքն ալ պիտի հարցում աս, ինչու ես չեմ երթար, ինքը կ'երթայ։ Կամ եթէ մտնաս կարդաս Սուրբ Գիրքը, ինչու ինքը մտաւ, ուրեմն ինքը քու արդարութիւն ընելով, ինչ որ դու արդարութիւն կ'ընես, ինչ որ քայլ կ'առնես Տէրոջ հանդէպը, ատ ինքնաբերաբար ուրիշ հարուած է, ան որ ոչ հոգեւոր է, որ ինքը չի կարդար, ինքը արդէն իսկ իր խիղճը իրեն պիտի խայտառակէ, որ դուն ալ պէտք է կարդաս Աստուծոյ խօսքը, կեանքի խօսքը։ Կամ եթէ դու մտար աղօթելու, դու աղօթքի պահ կ'անցնես, ինքնաբերաբար ան որ քեզի կը լսէ կամ կը տեսնէ, կամ գիտէ, որ հիմա աղօթքի պահ կ'անցնես, ինքնաբերաբար ինքը պիտի, ես ալ պէտք է աղօթեմ, բայց կը խայտառակի, որ չ'աղօթեր ինքը։ Կամ պաշտամունք, կամ փառաբան, կամ ուրախ ես դուն ըսելով։ Տէրոջմով կ'ուրախանաս, ինչու աս ուրախ է, ես, օքէյ, ան իրեն բան կ'ընէ, որ ես նայ աս անձը ինչ պարագայի մէջ է եւ ուրախ է, կը խնդայ, կը փառաբանէ, եկեղեցի կը, տակաւին իր Տէրոջ հանդէպ հաւատարիմ է, ասի իրեն կը յանդիմանէ իր կեանքը, իր վատ կեանքը, իր խաւար կեանքը, իր մեղքի կեանքը, իր հետ Աստուծմէ հեռու կենալ կեանքը խայտառակ կեանք դուրս կը հանէ։ Եւ երբ որ դուրս ելլէ ատիկա, ատ անձին մէջէն երկու բան կ'ըլլայ։ Կամ կ'ընդունի, դարձի կու գայ, եւ կամ կը հպարտանայ, դէմ կը դնէ, ետեւէ կ'երթայ։ Օքէյ, անոր մարդիկ կը հալածուին, ինչու մարդիկ կը հալածուին, որովհետեւ կը տեսնեն, sorry, ինչու մարդիկ կը հալածեն, կամ որ կը տեսնեն ճիշդը, կը տեսնեն ճշմարտութիւնը, բայց կը մերժեն, երբ որ մերժեն, հոս երկու բան կ'ըլլայ, կամ եթէ մերժես, կ'հեռանաս, կամ պիտի յարձակիս, որպէսզի քանդես ինչ որ առջեւդ քեզի կը դատապարտէ։ Այսինքն, այդ լոյսը, որ մէկու մէջը կայ, եւ անիկա այդ լոյսով քալէ, ինքնաբերաբար միւսին կեանքի մէջի խաւարը դուրս կը հանէ։ Յստակ է, սիրելիներս։ Ուրեմն, այդ հոտը, այդ կեանքը, որ դուն կ'ապրիս իբր Տէրոջը հետեւող, մէջէդ կը բխի, մէջէդ կ'ելլէ լոյսը, որ խաւարը խայտառակ կ'ընէ։ Ամէն։ Հալելույա։ Լաւ, շարունակեցնէ, կ'ըսէ, որ ով կարող է այս գործը կատարել, ով կարող է այս գործը կատարել։ Հիմա հարցումը հոս մեզի է, արդեօք մենք կ'ուզե՞նք ապրիլ այդ կեանքը, որ ըլլանք Յիսուսին, Քրիստոսին անուշ հոտը։ Ասի կ'ըսէ, այսինքն, there's a price to pay։ Գին վճարել կայ։ Ինքը ասանկ պիտի չգայ։ Ինքը, օքէյ, Տէրը տուած է մեզ աս ինքնութիւնը, բայց մենք անի պիտի ապրինք, որոշումով պիտի ապրինք անիկա։ Անցեալ կիրակի օր, երբ որ ան որ մտիկ ըրաւ քարոզը, ըսի, երբ որ պարագայի մէջ կ'ըլլաս կամ որոշ մէջ կ'ըլլաս, երկու միշտական դէպքի մէջ ըլլաս, կեանքի մէջ միշտ երկու հատ որոշում ունիս։ Կամ մէկը կ'անես հոգիով որոշում, կամ մէկը մարմնաւոր որոշում։ Okay։ Ասա նոյնն է։ Եթէ կ'ուզես ապրիլ, դու պիտի որոշես, որ պիտի ապրիս, ով Տէր, ես կ'ուզեմ աս ինքնութիւնը ապրիլ եւ վայելել։ Ամէն։ Եթէ ոչ, կ'անցնուիս մարմնաւորին կամ կ'ըսես՝ «Ես չեմ ուզեր, ես ինչ որ ունիմ կը բաւարարուիմ, չեմ ուզեր»։ Okay, նորմալ է։ Okay, պարզ հոգիով կեանք պիտի գամ, պիտի աղօթեմ, պիտի երթամ, պիտի կարդամ, that's it։ Բայց անկէ աւելի ուրիշ բաներ կան, որ հիմա պիտի կարդանք, պիտի նայենք կէտերը։ Յուսամ շատերնուս կը քաջալերէ, շատերնուս ալ challenge կ'ընէ, որ ով Տէր, ես կ'ուզեմ ըլլալ Յիսուս Քրիստոսին անուշահոտը, անուշ հոտը շատերուն, Աստուծոյ առջեւ, Տէրոջ համար, ոչ թէ մարդոց համար, Տէրոջը առջեւ մարդիկ պիտի ատ հոտ առնեն իմ կեանքէս, բայց Տէրոջը առջեւ պիտի դնենք։ Ամէն։ Okay։ Համարներ կան, որ կը խօսի անուշ հոտին մասին, անուշ բոյր, անուշ հոտ, այո, Տէրը կը հաճի, երբ որ անուշ հոտ կ'ելլէ, այսինքն բան մը այրեցաւ, okay, երբ որ Տէրոջը անուշահոտը, առաջին անգամ որ կը կարդանք, sorry, Ծննդոց 8-ին մէջն է, երբ որ Նոյը, երբ որ տապանակը հանգչեցաւ Արարատ լեռներուն վրայ, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, եթէ կ'ուզես գրէ աս համարները քովդ, Ծննդոց 8-ը, 20-էն 22 պիտի կարդանք։ Կ'ըսէ. «Եւ Նոյ սեղան մը շինեց Տէրոջը», այսինքն զոհարան սեղան, okay, զոհարան շինեց Տէրոջը ու ամէն մաքուր անասունէ եւ ամէն մաքուր թռչունէ հատ մը առաւ ու սեղանին վրայ ողջակէզներ մատուցանեց։ Համար 21, կ'ըսէ. «Տէրը անուշ հոտը հոտոտաց եւ իրեն եւ իր սրտի մէջ ըսաւ. "Ալ ասկէ յետոյ մարդուն համար նորէն երկիրը պիտի չանիծեմ, քանզի մարդուն սրտին խորհուրդը իր մանկութենէն չար է, ոչ ալ նորէն պիտի ջարդեմ ամէն կենդանի մարմին, ինչպէս ըրի։ Որչափ որ երկիրը կը մնայ, սերմ ու հունձ, ցուրտ ու տաքութիւն, ամառ ու ձմեռ եւ ցորեկ ու գիշեր պիտի չդադրին"։ Ուրեմն Տէրը ըսաւ, Տէրը անուշ հոտը հոտոտաց, երբ որ զոհ մատուցանուեցաւ։ Ամէն։ Ուրեմն կայ բան մը, որ կ'ըսուի անուշ հոտ Տէր կը հոտոտայ։ Երբ որ զոհ կը մատուցանուի, այսինքն արիւն կը թափուի։ Ամէն։ Երբ որ արիւն թափուեցաւ, այդ արիւնն էր, որ լուաց աշխարհը կամ լուաց այդ անէծքը, այդ մեղքը, այդ ամէն լուաց այդ արիւնը։ Եւ Տէրը հոտոտաց այդ ողջակէզներուն հոտը։ Այրուեցաւ, այսինքն։ Ուրեմն պէտք է հոտ Տէրոջը բարձրանայ։ Ես քիչ առաջ ձեզի հարցում հարցուցի, որ ինչպէս կրնանք ըլլալ Յիսուսին անուշ հոտը, անուշ բոյրը։ Շատերն ըսին, որ կեանք Յիսուսին նմանելով, ապաշխարելով կամ ուր որ երթաս Տէրոջը մասին խօսելով, եւ այլն, շատ խօսեցան մի քանի քոյրեր, մի քանի եղբայրներ խօսեցան, ինչ որ, այսինքն, գիտեն եւ բացատրեցին, շատ աղուոր, ամէնն ալ ճիշդ է։ Կ'ուզեմ միայն մի քանի բաներ կարդալ ձեզի հետ, սիրելիներս, առաջինը կարդանք Մատթէոս 5, Մատթէոս 5, 13, 14։ Մատթէոս 5, 13, 14։ Պիտի արագ մը անցնինք ամէն կէտին վրայ, շատ պիտի չի կենանք, որովհետեւ մի քանի կէտեր կան, կ'ուզեմ կարդալով անցնենք։ Ոչ թէ միայն կէտը ըսեմ, բայց կարդանք ալ տեղերը։ Մատթէոս 5, 13, 14 կ'ըսէ. «Դուք էք երկրի աղը։ Եթէ աղը իր համը կորցնէ, ինք ինչո՞վ պիտի աղուի։ Անկէ յետոյ բանի մը չի գար, միայն թէ դուրս ձգուելու եւ մարդոց ոտքով կոխկռտուելու»։ Ուրեմն առաջին, կ'ըլլանք մենք Յիսուսին անուշահոտը երկրին աղ ըլլալով։ Մէկ։ Երկրորդ, կ'ըսէ. «Դուք աշխարհի լոյսն էք։ Դուք աշխարհի լոյսը։ Քաղաք մը, որ լերան վրայ կեցած է, չի կրնար պահուիլ, ու ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրուանին տակ, հապա աշտանակի վրայ, որ լոյսը տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Այնպէս թող լուսաւորուի ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Հալելույա։ Ուրեմն երկու բան կայ հոս, առաջին աղ։ Աղը, այսինքն, չըսաւ Տէրը աշխարհին աղը, ըսաւ երկրին աղը։ Եւ Տէրը չըսաւ, որ երկրին լոյսը, ըսաւ աշխարհին լոյսը։ Երկու բան կայ հոս, օքէյ, տարբեր են։ Մէկ հատ երկրի աղ, այսինքն համ կու տաս երկրին։ Ուր որ ես դուն ընտանիքիդ մէջ, կամ գործիդ մէջ, կամ ուր որ Տէրը քեզի դրած է, կամ հիմա ուր որ ես դուն, դուն հոնտեղ աղ ես, դուն հոնտեղը լուծուելու ես, դուն հոնտեղը, եւ աղը պէտք է լուծուի, չէ՞։ Աղը պէտք է լուծուի։ Ուրեմն Տէրը քեզի եւ ինծի դրած է անանկ մը տեղեր, որ հոնտեղ մենք լուծուինք, հոն է որ համ կու տանք մենք այդ տեղին, որ օ, ասի, նէ, ասի ինչ, վաու, տեսնեմ նէ աս անձին, խաղաղութիւն կու գայ։ Միշտ կը տեսնեմ իրեն, որ ուրախ է, խաղաղ է, մէկուն չի վնասեր։ So, մարդիկ, ասանկ համ կու տանք իրենց մեր յարաբերութիւնովը, համ, մենք մեր լման քրիստոնեայ, ամէն որ կ'ապրին աշխարհի վրայ, համ կու տանք աս երկրին։ Լաւ, հետո ըսաւ աշխարհին լոյս, այսինքն հոգեւորի մասին ալ կը խօսի։ Հոգեւորը մենք ալ լոյսն ենք, որ խաւարը փարատենք, որ խաւարը լուսաւորենք, ուր որ խաւար է։ Աշխարհը, այսինքն հոգեւորն է աշխարհը, օքէյ։ Ամա մենք ունենք պատասխանատվութիւն, որ աղօթքով ելլենք Տէրոջ առջեւը, հռչակենք, վկայենք, որ աշխարհին լոյսը ըլլանք, որովհետեւ աշխարհի մէջ խաւար է։ Եթէ մենք լոյս ենք, ինքնաբերաբար աշխարհը խաւար է։ Երբ որ ըսաւ Յիսուսը, որ ես եմ աշխարհի լոյսը, որ ինքնաբերաբար ինքը կը դատէ, որ աշխարհը խաւարի մէջ է։ Ամէն։ Ուրեմն, ասի մէկ ուրիշ համար մըն ալ կարդամ, որ համարը, որ քիչ մը ասանկ դժուար համար է, բայց գիտեմ, որ Տէրը պիտի արթնցնէ քու մէջ աղօթքի փափաք աս համարին շուրջը։ Յուսամ պատրաստ էք աս համարին, աղին համար է, Մարկոս 9:48-ը, եթէ կարելի է, Մարկոս 9:48-ը։ Գրէ քովդ, վերջը կրնաս կարդալ, կ'ըսէ. «Վասն զի ամէն մարդ կրակով պիտի աղուի, եւ ամէն զոհ աղով պիտի աղուի»։ Ամէն մարդ կրակով պիտի աղուի։ Այսինքն, ձգէ որ Տէրը անկ մաքրէ քու մէջդ, Սուրբ Հոգին կրակը ասանկ մաքրէ քեզի։ Ձգէ, ով Տէր, ըսէ ինծի կրակովդ գործածէ, կրակդ իմ կեանքիս մէջ, որպէսզի մաքրուիմ, զտուիմ, որ համ տամ։ Ամէն։ Յիսուսին խօսքը ասի, կրակով պիտի աղուի։ Ամէն։ Ուրիշ բացատրութիւն կայ մէջը, մոռցած էի հիմա, բայց նոր ասի մէկ բանն է մէջէն, որ ով Տէր, աղօթէ, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, իմ կեանքս, ով Տէր, Սուրբ Հոգին կրակով գաս եւ սրբես, ով Տէր, մաքրես, զտես, ով Տէր, որպէս, ով Տէր, ես ըլլամ զուտ, զուտ, pure, խօսքերովս, նայուածքովս, միտքերովս, աղօթքովս, իմ react, վերակերպութիւնովս, ով Տէր, կեանքի մէջ իմ ծառայութիւնովս, ով Տէր, խոնարհութեամբս, ով Տէր, կեանքիս ընթացքի մէջ ինչ որ է, ով Տէր, կ'ուզեմ ըլլալ քեզ ներկայացնել, ով Տէր, ինծի զտէ, Սուրբ Հոգի։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Լաւ, ուրիշ կէտ մը, ասի առաջինն էր, որ մենք աղ եւ լոյս ըլլալով համ կու տանք, ինչպէս Յիսուս ըսաւ հոստեղ աս համարի մէջը, որ անանկ կը տեսնէ աշխարհը մարդիկ, որ դուք Հօրը զաւակներն էք։ Ամէն։ Եւ ձեր Հօրը կը փառաբանեն, Հօրը փառք կու տան, ինչպէս ձեր գործերը տեսնելով։ Ոչ թէ ձեր հաւատքը, հաւատքը մէկ, ես հաւատք, մէկ հաւատք չի տեսներ, ինչ կայ սրտիս մէջ, մէկը չի տեսներ։ Բայց մարդ ի՞նչ կը տեսնէ դուրսէն, հաւատք կը տեսնէ, իմ քայլերս կը տեսնեն, հաւատքի գործերս կը տեսնեն։ Անոր համար Տէրը ըսաւ հոստեղ, որ կը տեսնեն ձեր բարի գործերը եւ այնպէսով կը փառաբանեն, կը փառաւորեն Հայրը, որ ինքն է։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Երկրորդը, մենք ունենանք պաշտելու կեանք, պաշտող կեանք։ Ամէն։ Բանանք Եբրայեցիս 13, եթէ կարելի է, Եբրայեցիս 13-ի մէջը եւ համար 15, 13, 15, Եբրայեցիս 13, 15 կ'ըսէ. «Ուստի անոր ձեռքով ամէն ատեն Աստուծոյ օրհնութեան պատարագ մատուցանենք»։ Երբ որ կ'ըսես պատարագ, այսինքն զոհ մատուցան, այսինքն մէջը կրակ կայ, որ պիտի այրի եւ մէջը հոտ պիտի ելլէ։ Կրակ եւ հոտ։ Օքէյ, կրակ պիտի այրէ զոհը եւ այդ այրուածքին հոտը պիտի ելլէ Տէրոջ առջեւ։ Կ'ըսէ Աստուծոյ առջեւ, կ'ըսէ օրհնութեան պատարագ մատուցանենք, այսինքն մեր շրթունքներուն պտուղը, որոնք իր անունը կը դաւանին։ Ամէն։ Ունեցիր պաշտամունքի կեանք, պաշտամունք, երգես, ոչ թէ երգեր մտիկ մտիկ ես, դուն երգէ Տէրոջը։ Շատեր միայն մտիկ կ'ընեն, YouTube-էն երգեր կ'ելլէ ինքը, բայց խելքը ուրիշ տեղ է, կամ ինքը կը զբաղի կոր, հա, ինքը դուն կրնաս լսել, փառաբան եւ միւս կողմէն պնակ լուալ կամ ինչ ուրիշ բան մը ընել, հա, աղուոր է, at least առնուազն դուն հոգեւոր մթնոլորտի մէջ ես։ Բայց հոստեղը որ զոհ պիտի ելլէ Տէրոջ առջեւ, անիկա պէտք է դուն մէջէդ երգես, փառաբանես։ Կարեւոր չէ երգ մը սորված ըլլաս երգես, գնա մէջէդ անկ բառ մը կ'ելլէ, որ Տէրը հզօր է, ով Տէր հզօր ես, ով Տէր, ընդ ազիմ եա Ռաբ, ով Տէր հզօր ես։ Աս մէկ կէս վայրկեանուայ բառը, պահին որ կ'ըսես, ով Տէր, այսինքն մէջէդ փայլեցաւ, ասանկ յայտնութիւն մը եկաւ, որ Տէրը բարի է։ Այդ բարութիւն հռչակէ բերնովդ, ով Տէր դուն բարի ես, ով Տէր դուն բարի ես, ով Տէր, կէս վայրկեան, մէկ վայրկեան։ Անիկա, այդ բառերը որ կ'ըսես, անիկա Տէրոջ առջեւ խունկ է, անիկա անուշահոտ է Տէրոջ առջեւ։ Քանի որ ըսաւ պտուղ է որ կ'ելլէ, այսինքն մէջէդ բան մը եղաւ, որ բերանէդ ելաւ պտուղ։ Ամէն։ Ոչ թէ բերանէդ ելլէ, բայց սրտիդ մէջ բան մը չեղաւ։ Ամէն։ Ուրեմն ինչ որ մէջէդ ասանկ կը զգաս Տէրոջ հանդէպ սրբութիւն, ով Տէր դուն սուրբ ես, սուրբ ես, ով Տէր սուրբ ես, անիկա պտուղ է, որ պէտք է բերանէդ ելլէ, մէջդ բան մը եղաւ, ով Տէր մեծ ես, ով Տէր բարի ես, ով Տէր հզօր ես, ով Տէր դուն լաւ ես, ով Տէր դուն ողորմած ես, ով Տէր, ինչ որ մէջդ կը զգաս որ Տէրոջ հանդէպ, կամ ալ կրնայ ըլլալ երգեր կայ, մէջ այդ երգերը երգես, ան ալ կ'ըլլայ, բայց դուն երգէ այդ երգերը, ոչ թէ դիր YouTube մէջ նայես ուր է YouTube-ը, այդ YouTube-ը էր Թոմաս, ինձ ղրկէ լինքը, դնեմ, մտիկ պիտի ընեմ։ Okay, անիկա ըրէ, բայց երբ որ մէջդ բան մը կ'ըլլայ, ատիկա կ'ուզես անոր հետն ալ երգէ դուն։ Ոչ թէ միայն դնես եւ մտիկ ընես, դիր, հետն ալ երգէ, որ հալելույա, եւ ասանկ դուն կը փոխուիս, կը փոխուի մթնոլորտդ, կը փոխուի, անուշահոտ, ասանկ, եւ մի՛ մոռնար, որուն առջեւ անուշահոտ ես դուն, Աստուծոյ առջեւ անուշահոտ ես դուն, Քրիստոսին բոյրը, ամէն։ Եւ անի երբ որ առնես, դուրս ելլես, խաղաղութեամբ դուրս կ'ելլես, մարդիկ կը տեսնեն, որ ինչու աս խաղաղ է, հիմա քիչ առաջ իրեն գէշ լուր եղաւ, հիմա տեսնենք խաղաղ է, ինչ ունի, անի վկայութիւն է։ Անիկա անուշ հոտն է։ Ամէն։ Կեանքի հոտ է անիկա։ Հալելույա։ Շարունակենք, եղբայրներս, առաջին, երրորդ կէտը, պաշտօն, երրորդ կէտը աղօթքով, աղօթքի կեանք ունենալով, որ ըլլանք Յիսուսի անուշահոտ բոյրը։ Ո՞ւր գրուած է աս անուշահոտ ըլլալը աղօթքով, Սաղմոս 141, շատեր գիտեն աս համարը, բայց նորէն կարդանք, Սաղմոս 141 եւ երկրորդ համարը, կ'ըսէ, Թող իմ աղօթքս խունկի պէս սեպուի քու առջեւդ, խունկ, խունկ, անուշահոտ, խունկ։ Եւ իմ ձեռքերուս վեր վերցուիլը իրիկուան պատարագին պէս, պատարագ, զոհ, խունկ։ Ուրեմն աղօթքի պահ, աղօթքն է, որ քեզի ասանկ, գիտես, աղօթէ ինչ որ դուն պէտք ունիս Տէրոջը հանդէպ, Տէրոջմէն պէտք ունիս, աղօթէ, խոստովանիր, աղօթէ, իրեն փնտռէ, աղօթէ, իրեն փառաբանէ, աղօթէ, իրեն մեծարէ, յարաբերութիւն Տէրոջ հետ խօսքով, այդ խօսքերը կ'ըսէ, Տէրոջ առջեւ կը բարձրանայ խունկի պէս։ Ամէն։ Չորրորդ, հնազանդ ըլլալով, հնազանդ ըլլալով։ Բանանք Եբրայեցիս 10, Եբրայեցիս 10-րդի մէջը եւ համար 5-էն 7-ը կ'ըսէ. Անոր համար, երբ աշխարհ եկաւ, Յիսուսը, Յիսուս մասին է խօսքը, եւ ըսաւ. «Զոհ ու ընծայ չուզեցիր դուն, հապա ինծի մարմին մը պատրաստեցիր»։ Հա, Յիսուսի մասին է, բայց մենք ալ Յիսուսի մէջն ենք, Յիսուսն ալ մեր մէջն է։ Okay։ Ողջակէզներու ու մեղքի պատարագի չհաւնեցար։ Այն ատեն ըսի. «Ահա կու գամ ես, գրքի տոմսի մէջի ինծի համար գրուած է, քու կամքդ ընելով, Աստուած»։ Ամէն։ Հալելույա։ Ուրեմն, Տէրոջը կամքը ընելը, ըսէ, մարմինս, որ ես զոհ պիտի տամ իմ մարմինս քեզի համար։ Ուրեմն, երբ որ մենք Տէրոջը կամքը կ'ընենք, Տէրոջը կը հնազանդինք, անիկա Տէրոջ առջեւ անուշահոտ է, անուշ հոտ կ'ելլէ Տէրոջ առջեւ, շատ անուշ հոտ կ'ելլէ, որ գիտես ինչ է հնազանդութիւնը։ Շատ պարզ պիտի ըսեմ, it's not complicated։ Եւ մէկը թող ինձի բացատրէ հաճիս, չկայ բացատրելիք բան մը, բայց պզտիկ ըսեմ։ Երբ որ մէկու մը կը հնազանդիս, այսինքն դուն քու կամքը չես ըներ, ուրիշին կամքը կ'ընես։ Երբ որ ես ուրիշին կամքը ընեմ, այսինքն ես իմ կամքէս վազ կ'անցնիմ, ես իմ ուժիս չեմ վստահիր, ես իմ կարողութեանս չեմ վստահիր, ես ուրիշին կամքը ընելու եմ։ Ներէ, ով Տէր, չեմ կրնար, ասի, որուն կամքն է, ով կ'ըսէ ներէ հնազանդ ըլլալու համար, Տէրը կ'ըսէ ներէ, ուրեմն ես պէտք է ներեմ, չնայած իմ վիճակս, պէտք է հնազանդիմ ներելու։ Սիրէ, ես չեմ կրնար սիրել, ես սիրէ, հնազանդիմ սիրելու։ Աս հնազանդութիւնը որուն կամքն է, որ սիրեմ, Տէրոջ կամքն է, ուրեմն ես պէտք է հնազանդիմ, չնայած իմ մարմինիս ճնշումը կամ միտքերս կամ վիճակս ինչ է, Տէրը կ'ըսէ՝ սիրէ, ներէ, խոնարհիր, խոստովանիր, գնա անոր վկայէ, ասի իրեն կամքն է, ես պիտի հնազանդիմ իր կամքը ընելու համար։ Անոր համար աղօթքի մէջ պէտք է յիշես, որ ով Տէր, ինծի սորվեցուր ինչ է քու կամքդ, ի՞նչն եմ ով Տէր։ Ինչ ըսեմ ով Տէր, առաջնորդէ ինծի ով Սուրբ Հոգի, ես միշտ ան կ'աղօթեմ, ըսեմ, «قودني يا روح الله», առաջնորդէ ինծի ով Սուրբ Հոգի։ Միշտ, ասի բերանս է, միշտ, միշտ, միշտ։ Կ'ըսեմ, որ ուր կ'երթամ, ինչ որ կ'ընեմ, Տէրոջ անունը, քո սոնը, քանի որ յարաբերութիւն է։ Քանի որ իր կամքը ընելով, դուն մարմինդ ոչ կ'ըսես, հոգին աւելի զօրաւոր, աւելի հոգին աշխուժ կ'ըլլայ։ Ամէն։ Հնազանդ ըլլալով, մենք կ'ըլլանք Յիսուսին անուշ բոյրը։ Ալէլուիա։ Հինգերորդը, աս ալ դժուար է, մեր տալովը, նուիրելովը, ամէն, նիւթական տալովը։ Կարդանք Փիլիպպեցիս նամակը 4-րդ գլուխը, եթէ կարելի է։ Դժուար, աս ալ, երբ որ տալու մասին խօսինք, ես շատ կը սիրեմ խօսիլ տալու մասին, բայց շատ անգամ ես ինձ ասանկ կը զսպեմ, որ չխօսիմ, որովհետեւ կը զգամ անիկա շատ sensitive, զգայուն բան մըն է, որ շատերնիս կրնայ ըլլալ, որ չենք համոզուած, չենք սորված ինչ է զօրութիւնը, բայց պիտի խօսինք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքի մէջն է եւ առանց ամչնալու, առանց ետեւ քաշուելու, պիտի խօսինք։ Կարդանք համար 18-ն եւ 19-ն, 4-րդ գլուխէն Փիլիպպեցիս նամակի մէջէն։ Կ'ըսէ. «Բայց ես ամէն բան առած եմ ու առատօրէն ունիմ»։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Ես ամէն ինչ ունիմ։ Լեցուած եմ, լեցուած եմ Եպիֆրոդիտոս», ասի իր գործակիցն էր, «իր ձեռքովը ձեր ղրկածները ընդունելով»։ Այսինքն, Պօղոս առաքեալ պէտքի մէջ ըլլալով, ընդունեց նուիրատուութիւն, ընդունեց օգնութիւն, ընդունեց օրհնութիւններ, որ իրեն ղրկած են։ Ո Պօղոս առաքեալ, Պօղոս Աստուծոյ մարդն է, Աստուծոյ առաքեալն է, Աստուծոյ դեսպանն է, Աստուծոյ ծառան է։ Կ'ըսէ, որ աս ձեր տուածը, ղրկուածը ինչի կը նմանի, կ'ըսէ, որ կը նմանի, որ անուշ հոտ մըն է։ Ընդունելի պատարագ, Աստուծոյ հաճելի։ Ո՞վ է որ կ'ըսէ ինծի եւ քեզի՝ մի տար, պահէ, գոցէ ձեռքդ, չարն է, ոչ, Աստուած կ'ըսէ միշտ տուր, բայց չարն է որ կ'ըսէ, քեզ կ'համոզէ, է, մի տար, է, պէտք չունի, է, ինքը, նե, մի տար, կարեւոր չէ, ինքը եկեղեցին գալէ կոր, կարեւոր չէ, ուրիշներ, սիրելիս, եթէ կ'ուզես ապրիլ իրապէս Տէրոջը համար, պէտք է նիւթականին գլուխին վրայ կոխես, պէտք է կոխես ոտքովդ դրամիդ վրայ։ Ես չեմ մոռնար, Լիբանան, երբ որ համագումար մը եղաւ, այդ համագումարի մէջը մարգարէական եղաւ նուիրատուութիւն մարգարէական, որ քարոզիչը կեցաւ եւ անի մարգարէական հոգի ունէր, ըսաւ, որ եթէ Յիսուսեան, եթէ կ'ուզես Տէրոջմէն բան մը, նիւթական բեր առջեւը դիր եւ ըսէ, որ Տէրը, ամէնքնիս շոք եղանք, ինչպէս ասանկ բան մը կ'ընէ, բայց մարգարէութիւնը եւ Սուրբ Հոգին զօրութիւնը հոն ներկայ էր, եւ ես վայելեցի հրաշք մը վերջը։ Ես ունէի քովս 10,000 ոսկի, 10,000, ասանկ, լիբանանեան 10,000 բան մը չէ։ Եւ համագումարին ես հոթել չեմ, անկ պարզ տեղ մըն է, որ միայն պառկելու համար է, այսինքն ամէն առտու պէտք է իջնամ, մենէիշ առնեմ կամ չուտեմ կէսօր վերջը, իրիկունը, ասանկ, պզտիկ բան մը ուտեմ, ես ինծի դրամ չունէի, ինչ որ է։ Ասանկ, ըսի, ով Տէր, պիտի երթամ, պիտի տամ քեզի։ Գացի, ըսաւ, առաջ որ ըսաւ տաս, ըսաւ որ վեր հանէ դրամը, անանկ բան մը կ'ընէ կոր։ Հա, եւ դրամը վերջը գետին դիր, վրան կոխէ, դրամի վրայ կոխէ, ըսէ, դրամ, դուն ինծի վրայ չես իշխեր, ես քեզի կ'իշխեմ Յիսուսի անունով։ Գացի տուի անիկա։ Տուի անիկա, մէկ ժամ վերջ կամ կէս ժամ վերջ, երբ որ պրեքի ելանք, նոյն տեղաւ խօսեցայ վկայութիւնս, Ինծի տեղը 40,000 տուին։ Լիբանանական 40,000, այն ժամանակ բան մըն էր, it's a big money։ Ալելույա, օրհնուեցայ։ Բայց ըսած որ դրամին, պէտք է դրամը առնես, գետին դնես եւ վրան կոխես դրամին, որ դրամ, դուն ինչ ես իշխեր։ Ինչու՞ աս կ'ըսեմ, անկ մէջէս անկ, ինչու՞, որովհետեւ շատեր կը պահեն դրամնին Տէրոջմէն, Տէրոջին չեն տար եւ Տէրոջմէն գողնան։ Ասիկա Տէրոջ հանդէպ սխալ է, ճիշդ չէ, ասիկա պէտք է դուն տուող ըլլաս։ Գիտես, երբ որ կարդաս disciplined life կարդաս, ինչ է discipline-ը քրիստոնէական, մէջը մէկ հատ անպայման giving, տալն է, նուիրելն է։ Ես կ'աղօթեմ, կը մարգարէանամ, ալելույա, Տէրը քեզ օրհնէ, բայց ես իմ անձս, ես իբր հովիւ, իբր ծառայող Տէրոջը, չեմ կրնար մէկուն վստահիլ, եթէ ինքը դրամը չի տար Տէրոջ եկեղեցին, չեմ կրնար վստահիլ։ Բարեկամ կ'ըլլամ, ընկեր կ'ըլլամ, կը սիրեմ, կը յարգեմ, բայց I cannot trust, չեմ կրնար վստահիլ, որովհետեւ այդ անձը բան մը կայ մէջը իրեն կապեր է, եկեղեցին չի տար դրամ, Տէրոջ չի տար դրամ։ Ես գիտեմ շատեր գնալ իրենց պարագան դժուար է, չեն տար, կը յարգեմ, գիտեմ, գիտեմ, այսինքն, բայց շատեր կան ունին եւ չեն տար, հոս է որ ես կամ իրենց միտքը չէ նորոգուած, կամ գիտեն եւ չեն տար, պէտք է Տէրը իրենց մէջ աշխատի, որ չէ, ես տալու կանչուած եմ։ Ամեն։ Ասի անուշահոտ է, հը՞։ Համար հոս է, ես համարը կարդամ, համար անուշահոտ Տէրոջ առջեւ, պատարագ հաճելի։ Պէտք է մենք տանք եկեղեցիի, տանք ծառայութեան, տանք ան որ Տէրը մեր կեանքի մէջ կը դնէ, օրինակ մարդ, օրինակ հոստեղ համագումարին կու գան անձեր, որ կը քարոզեն, ոչ չէ, այսինքն Թորոնթոյի մէջ։ Ես մարդ, յատուկ անձ մը կայ, որ ես իրեն շատ մտիկ կ'ընեմ եւ կ'օրհնուիմ։ Տէր միշտ կը դնեմ մէջ, սիրտիս մէջը, որ իրեն գումար մը ասանկ envelope կ'ընեմ, կը դնեմ envelope մէջ եւ կը գրեմ գումարին եւ իր անունը կը գրեմ։ Չեմ ըսեր որումէ, կը տանեմ պատասխանատուին, համագումարին, կ'ըսեմ՝ «Աս գումարը աս անձին տուր»։ Պիտի օրհնեմ, պիտի ցանեմ։ Եւ Պօղոս առաքեալը ըսաւ, կարդանք, կարդանք, կ'ըսեն, այս Առաջին Կորինթացիս 9, կ'ուզեմ որ դուն համոզուիս ինչ որ կը խօսինք, որովհետեւ եթէ համար չկարդամ, պիտի չհամոզուիս։ Պէտք է համար կարդամ, համար, 9-րդ գլուխը, Առաջին Կորինթացիս 9-րդ, եթէ կարելի է։ Եւ 11-րդ համարը, 9 գլուխ, համար 11, ասի Պօղոս առաքեալ կը գրէ լման գլուխը դրամի համար, պիտի տաս, պէտք է տաս, ինչ որ է։ Կ'ըսէ, եթէ մենք ձեզի հոգեւոր բաներ սերմանեցինք, եթէ մենք ցանեցինք ձեր մէջը հոգեւոր յաւիտենական նիւթեր, օծութիւն, խօսքը, հաւատքը, կ'ըսէ որ մեծ բան է, եթէ ձեզմէ մարմնաւոր բաներ հնձենք, այսինքն, մեծ բան է, ասի Աստուծոյ խօսքն է։ Ամեն։ Անցեք միւս կէտին, ինչպէս անուշ բոյր ըլլանք Յիսուսին, Տէրոջ Քրիստոսին, առաջինը աղ եւ լոյս ըլլանք աշխարհին, պաշտելով, աղօթելով, հնազանդ ըլլալով, որ ուրիշին կամք ընել է հնազանդ ըլլալը, տալով, վեցերորդը, համբերելով դժուարութիւններու մէջ։ Համբերելով դժուարութիւններու մէջ։ Երբ որ մենք Քրիստոսին կը նմանինք, կրակէ կ'անցնինք։ Համարը կարդանք, սիրելիներս։ Համարը Առաջին Յակոբոս նամակ, 2, 3, 4 համարները կարդանք, կ'ըսէ. «Եղբայրներ, բոլորովին ուրախութեան արժանի բան սեպեցէք, երբ կերպ-կերպ փորձանքներու մէջ իյնաք»։ Այսինքն, փորձառութիւններու մէջ, փորձառութիւններու մէջ, դժուարութիւններու մէջ իյնաք։ Գիտնալով, որ ձեր հաւատքին փորձառութիւնը համբերութիւն կը ներգործէ, բայց համբերութիւնը կատարեալ ներգործութիւն թող ունենայ, որպէսզի կատարեալ ու ամբողջ ըլլաք ու ամէն բանի մէջ պակասութիւն չունենաք։ Այսինքն, երբ որ դժուար պարագայ ըլլայ, ձգէ որ այդ դժուար պարագան իր գործը ներգործէ մէջդ, որպէսզի դու ըլլաս հասուն, կատարեալ, միշտ պտուղ տուող, ամէն եղանակի մէջ պտուղ տուող ըլլաս։ Անիկա ըսել է որ հասուն ըլլաս։ Ո՞վ է հասուն մարդը։ Հասուն մարդը անիկա չէ որ հարցեր չունի, անիկա չէ որ պարագայ չունի, անիկա չէ որ պայքար, անիկա չէ որ, ասանք, պատերազմ չունի, no, no։ Հասուն մարդը ան է որ պայքար ունի, պատերազմ ունի, անապատի մէջէն ալ կ'անցնի եւ շատ բաները վրան ճնշում կ'ըլլայ, բայց աս ամէնուն մէջը Ինքը, որովհետեւ Տէրը ներգործած է իր մէջը, իր մէջը աշխատած է, իրեն սովորեցուցած, իրեն համոզած, իրեն յայտնուած է, Տէրը մէջը գացած է ճամփ, ռիհլէ, journey, գացած է մէջը, պտոյտներ հաւատքի, գիտէ Տէրը հոս ինչպէս պէտք է վարուի, հոս ինչպէս պէտք է պայքարի, ինչպէս պէտք է համբերէ, ինչ է Տէրոջը գործը աս կողմանի կեանքի մէջը, հասուն է։ 50-ի մէջ Յիսուսը, Յիսուսը հասուն, հասուն, հասուն Յիսուսը, եւ ամէն ինչ որ վրան պայքար կայ, վրան խօսան Յիսուսին, ետեւէն իրեն չհասկցան, իրեն մերժեցին, եւ գիտէք, ամէն ինչ որ Յիսուսը անցաւ իբր մարդ, եւ կ'հասկնայ մեզի, ամէն Յիսուսը յաղթեց։ Չէ՞։ Նոյնպէս ալ մենք կանչուած ենք անանկ։ Ուրեմն, համբերելով դժուարութեան մէջ, մենք կ'ըսենք, որ Տէրը մեր մէջ ներգործէ, որպէս ըլլանք Յիսուսին նման, կատարեալ, բանին պակաս չունենանք։ Ամէն։ Բանին պակաս ոչ թէ նիւթական կամ բան պակաս, այսինքն գիտակցութեան կողմանի, Տէրոջը կամքին յայտնուելուն կողմանի, որ ես գիտեմ Տէրոջը կամքը, աս բան ասանկ եղաւ ինծի, գիտեմ ինչու ասանկ եղաւ, քանի որ Տէրը մէջը բան մը ունի։ Յետոյ կ'ըսէ, որ նոյն համարի մէջ կ'ըսէ, գլուխի մէջ կ'ըսէ, որ եթէ չէք գիտեր, խնդրեցէք իմաստութիւն, որ Տէր տայ իմաստութիւն ձեզի, որ գիտնաք ինչ է նիւթը, ուրտեղէն եկաւ աս յարձակումը, ինչ է Տէրոջ կամքը աս դժուարութեան մէջը։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Անցնենք եօթերորդին, հոգիով վարուիլ կամ հաւատքով շարժիլ։ Կարդանք Գաղատացիս 5, 16, 17-ը։ Կ'ըսէ, որ միայն թէ այս կ'ըսեմ, հոգիով գացէք ու մարմինին ցանկութիւնը պիտի չի կատարէք։ Վասն զի մարմինը կը ցանկայ հոգին հակառակ ու հոգին մարմնին հակառակ, եւ ասոնք իրարու հակառակ են, որ չըլլայ թէ ինչ որ ուզէք, այն ընէք։ Ուրեմն կամ հոգին, կամ մարմինը, երկու հատ հակառակ են։ Հոգիով եթէ շարժինք, մարմնի ցանկութիւնը կը լռէ, ուրեմն հոգին, երբ որ հոգիով շարժիս, այսինքն Տէրը տիրէ քու վրադ, հաւատքով երթաս գործի, ամէն օր կը սիրես։ Եթէ աղօթքով սկսիս օրդ, խաղաղութեամբ կը լեցուիս, ուր որ երթաս, յաղթութիւն կը գտնաս, կը յաղթես, քանի որ դուն Տէրոջ հանդիպեցար սկիզբը օրուան, Տէրը, օքէյ։ So, ուրեմն հոս հիմա հոգիդ աւելի արթուն է, ինչպէս պիտի շարժի, քան թէ երբ որ Տէրոջ չհանդիպիս օրուան ընթացքին, օրուան մէջ կամ աղօթքի հատ պահ չանցնես օրուան ընթացքին կամ ուր որ երթաս, ուր որ Տէրը քեզ դրած է, այսինքն շատեր կան, որ իրենց գործը, իրենց դաշտն է հոն տեղը, որ հոն տեղն է, որ Տէրը քեզ հոն տնկած է, հոն դրած է, որ հոն լուսաւորես, որ հոն աղ ըլլաս։ Դու մոռցի դուրսները, շէնքը, տտածները, անոնք ալ իր կարգին, բայց ամէնշա դուն ուր կան ժամանակդ, գործի մէջ, դպրոցը կամ հոնա գործեն է, կամ տունի մէջ քոյրս կ'աշխատի, ուր որ ես նէ, երբ որ Տէրոջ հետ յարաբերութիւն ունենք, so երբ որ հոգին կը շարժի, կ'երեւի մեր մէջէն, որ ուրախ ենք, խաղաղ ենք, մեր բերնէն կ'ելլէ հաւատքի խօսքեր, ան ալ անուշ, Յիսուս անուշ բոյրն է։ Ինչու՞, որովհետեւ մարմնին հոտը չի գայ, հոգին հոտը կ'ելլէ հիմա։ Մարմնին հոտը ելլէ նէ, մարմնին հոտը աւելի գանգատ, տրտունջ, ասի հոտն է վրայ խօսիլ, բան պասանք, ասի մարմնին հոտն է, աս մարմնին հոտը մահի հոտ է ասիկա։ Եթէ մեզի մահի հոտ պիտի ելլէ, վայ եկեր է մեզի, սիրելիներ, իրապէս անկեղծ կ'ըսեմ, Տէրը ողորմէ ինծի եւ ամէնուս, որ մեզմէ չըլլայ, որ մահի հոտ ելլէ, եւ որ կեանքոդ պէտք ելլէ, մահի հոտ ելլաւ։ Հոստեղ կ'ըսէ մահի հոտ, այդ համարի մէջը որ կարդացինք, բայց իրականութեան մէջը նոյն հոտն է, օքէյ, օքէյ, նոյն բոյրն է, նոյն հոտը կ'ելլէ, բայց քիթը տարբեր է։ Ամէն քիթը տարբեր է։ Յստակ է, սիրելիներս։ Կ'ըսէ, մենք Յիսուսին անուշ հոտն ենք, անուշ բոյրն ենք, բայց շատեր այդ նոյն հոտը իրենց համար կեանք է, անուշ հոտը, նոյն ժամանակ այդ նոյն հոտը ուրիշներուն համար մահ է, մահի հոտ է։ Այնքան նոյն հոտն է, ի՞նչ տարբերութիւն է, իրենց նշանակութիւնը։ Այսինքն, ուրիշ ձեւով ձեզի բացատրեմ, եթէ շատ աւելի պիտի հասկնաք, եթէ մէկը կը փնտռէ կեանք, պիտի տեսնէ քու մէջ Յիսուսը եւ անիկա պիտի ուտէ այդ կեանքը, որ, օ, տեսայ աս անձը հիմա, վաու, ինչպէս պիտի վարուէր, ասանկ վարուեցաւ, վաու, հեչ իմս մէկը անանկ վարուած է, կը գնահատէ քեզի, կեանք առաւ քեզմէ, դուն քանի որ դուն ճիշդ բանը ըրիր, ճիշդ բանը խօսեցար, ճիշդ քայլը առիր, ճիշդ որոշումով շարժեցար, այդ պահին որ ամէն մարդ հակառակ պէտք է ընէր, բայց դուն ամէն հակառակը ըրիր, Տէրոջը հնազանդելով, ան որ կը փնտռէ կեանք, պիտի առնէ քեզմէ կեանք։ Վաու, պիտի ըսէ, ասի, չէ, տեսես մէկը ասանկ ըրաւ, չէ, մէկը անկ խօսած, չէ, տեսես մէկը ասանկ կը ներէ, ասանկ կ'ըսէ, անկ կը խոնարհի, չէ, ասի ան կեանք է։ Ան որ կը փնտռէ Յիսուսը, ան որ կը փնտռէ, բայց ան որ մէջէն պլոք եղած է, միտքը հպարտութիւն ունի, ան որ Աստուծոյ հակառակ, Աստուծոյ դէմ է, այդ ըրածը որ կեանք է, իրեն համար ինքը պիտի անոր յարձակի։ Պիտի ըսէ, ա, գնա դուն ալ միշտ, ըսի, ինչ է, միայն պիտի ներես, մի ներեր, ինչ է քեզ, ինչ է, օքէյ։ Իրեն համար մահ է ըրածը։ Ես կը յիշեմ Լիբանան, երբ որ տեղ մը կ'աշխատէի, գնացէք ժամ 9 եղաւ, անցաւ ժամանակ, ան որ կ'ուզէ գնալ, գնա գնա, ան որ ոչ, գնա երթալ, հետո գնա voice-ը մտիկ ընել, եթէ կ'ուզէ։ Ես բայց պիտի շարունակեմ, միայն մէկ կէտ մնաց, հետո պզի աղօթքով փակենք։ Օքէյ։ Լիբանան կը յիշեմ, երբ որ իմ վարպետիս, ես մէկու մը քով, տիկինի մը քով կ'աշխատէի իբր վարորդ, այսինքն driver, անձնական տուն էր, տունի հետ, ուրեմն օթոն աւրուեցաւ, տարինք ողջնէ, այդ տեղը որ տարի ողջնէ, գիտեմ որ ես ինծի չէ օթոն, այսինքն ես միայն driver-ն եմ, իբր թէ ինծի մէջէն բան պիտի տայ, extra commission պիտի տայ։ Ինծի ըսաւ որ նէ, մոռցայ քանի գումար, ըսաւ, օքէյ, քեզի կ'ըսեմ 300 դոլար է, ինծի 250 տուր, 50 գրպանդ դիր։ Ինծի ասանկ որ միշտ քովը գամ, այսինքն, օքէյ, որ ինծի չհաշուէ իբր յաճախորդ։ Ես հոնդէ կարմիր եղայ ասանկ, կեցայ, օքէյ, ըսի, գրեց, օքէյ, գրեց ինքը 300 դոլար, ես պիտի չառնեմ դրամը, կարմիր, ինչ պիտի ըսեմ, չեմ գիտեր ինչ վարուիմ։ Հազիւ ելայ հոնդեղէն, հեռաձայն ըրի վարպետիս։ Ըսի որ, նէ, հոստէ ինքը 250 է, բայց 300 կ'ուզէ որ 50 ինձ տայ, բայց ես պիտի չեմ առներ, քանի որ ասիկա բան լաւ չէ։ Օքէյ։ Ինձի համար, վարպետս ինձ ըսաւ, ա, it's okay, it's okay, ըսաւ, արդէն իրենք անանկ կ'ընեն որ յաճախորդ չային, վարպետս հարց չունի, առնեմ նէ, բայց ես խիղճը չի ներեց ինձ, կը տանջէ, չի կրցայ։ Հետո ասիկա վարպետուհիս ըսի, վարպետս չէ, վարպետուհիս, ա, ըսաւ, ինձի գնահատեց, վաու, բրավո, անանկ ըրիր, յանի դուն, գիտէ ինքը որ հաւատացեալ եմ, եկեղեցական եմ եւ այլն, ինձի գնահատեց եւ աւելի գիտէ ինքը, կը վստահի ինձի եւ աւելի աչքին մեծցայ ասեմ, Տէրոջ շնորհքով։ Ասի որուն պատմեցի, մէկուն պատմեցի ընտանիքէս, դուն խենթ ես, եւ ըսաւ բան ըսէ որ ինձի որ չէ, գրպանդ դիր, դերդ լայն է, գիտես, անանկ։ So, այդ բանը որ ըրի Տէրոջ համար, խիղճովս, ան որ տեսաւ բարի, Տէրը փառաբանեց, միւսն ալ հակառակը, ինձ ըսաւ, դուն, ան մարդ անանկ կ'ընէ, դուն արա։ Ալելույա, հոգիով շարժինք։ Անոր պէտք է աղօթքով մնանք, Աստուծոյ խօսքով լեցուինք, փառաբանութեամբ, որ ինչ որ միշտ կրակը մեր մէջը վառի։ Տէրոջը կրակին նախանձի կրկսենք, վերջերս կը սերտեմ կրակի նախանձի մասին։ Կրակը նախանձ, Տէրոջը նախանձին կրակը։ Վաու։ Շատ զօրաւոր, ասանկ խօսք է, համարներ են, նիւթ է, որ ով Տէր մէջս կ'ուզեմ այդ կրակը վառի, որ ով Տէր կ'ուզեմ միայն կամքդ ընել, կ'ուզեմ սրբութեան մէջ ապրիլ, ով Տէր կ'ուզեմ այդ կեանքը, այդ կրակդ մէջս վառի։ Ամէն։ Վերջինը, ութերորդը, անապատի մէջէն անցնելով։ Դժուարութիւնները բան մըն է, անապատը ուրիշ յատկութիւն ունի, օքէյ, նոյնը չեն, բայց միասին կրնայ ըլլալ։ Յոբ, բանանք Յոբ 23, եթէ կարելի է, սիրելիներս, ասի վերջին կէտն է, Յոբ 23 եւ համար 8-էն 10։ Գրէ քովդ, եթէ կարելի է, աղուոր համարէն կարդա եւ հետո նոր իրեն վերադառնաս, քաջալերուիս ըսելով։ Կ'ըսէ, Յոբը կը խօսի, պատասխան կու տայ եւ կ'ըսէ. «Բայց ահա դէպի արեւելք կ'երթամ ու անիկա չ'երեւնար, եւ դէպի արեւմուտք ու զանիկա չեմ նշմարեր։ Դէպի հիւսիս կ'երթամ ու ինք կը գործէ, բայց զանիկա չեմ կրնար դիտել։ Հարաւային կողմը կը պահուիմ ու չեմ կրնար տեսնել զանիկա»։ Այսինքն, հիւսիս երթամ, հարաւ, արեւելք, արեւմուտք, ուր որ դառնամ, իրեն չեմ տեսներ, չեմ զգար իր ներկայութիւնը, չեմ լսեր իր ձայնը։ Օքէյ։ Այս յատկութիւններն են անապատին։ Բայց կ'ըսէ, իսկ անիկա գիտէ իմ, ես չեմ գիտեր ուր է ինքը, ինչ կ'ընէ, Յիսուսը հարաւ, արեւելք, ուր որ դառնամ, ով Տէր չեմ տեսներ, բայց գիտեմ մէջէս ինքը, կ'ըսէ, իսկ անիկա գիտէ իմ ճամբաս։ Երբ զիս փորձէ, ոսկի պէս պիտի ելլեմ։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Այո, ով Տէր։ Ինքը գիտէ ինծի, ինքը գիտէ ինչու աս անապատը անցայ ես, որպէսզի ատ իր կրակն է որ կը փոխէ, չէ՞։ Կրակն է որ կը փորձէ, ան կ'ըսէ Պօղոս առաքյալ, Պետրոս առաքեալը իր առաջին նամակի մէջը։ Կրակն է որ կը փորձէ եւ կրակն է որ քեզի, այսինքն այդ միտքեր որ կան, այլեւս անդամէն կը դադրին, այլեւս աւելի ֆոքըս ձեւով կ'աղօթես, քանի որ իր չես զգար ներկայութիւնը, աւելի կեդրոնացած իր առջեւ կաս, քանի որ չես զգար ներկայութիւնը, կամ աւելի կարդաս շատ ժամանակներ, որովհետեւ չես լսեր իր ձայնը, եւ չես ուզեր, եւ չես ուզեր սխալ բան մը խօսիլ այդ անապատի մէջ ըլլալով, որպէսզի այդ խօսքդ չըլլայ թէ քեզ նոր անապատի մէջ ձգէ, որ քեզի հանէ, ուրեմն հաւատքով շարժելու ես, ուրեմն աս ամէնը քեզի կը զտէ անապատը, կը մաքրէ, ինչու, որպէսզի եթէ ինծի փորձես, ոսկի պէս ելլեմ։ Ամէն։ Եւ ոսկին զուտ ոսկի պէտք է ըլլայ, որ ցոլացնէ Տէրոջը երեսը, Տէրոջը ներկայութիւնը, Տէրոջը անձը։ Եւ կրնամ շատ պատմել իմ անապատներէս, որ անցայ, բայց հալելույա, անապատներուն, որ անդէն է, որ զօրացայ ես։ Ամէն։ Հալելույա։ Տէրը օրհնէ ձեր բոլորին։ Եկէք պզտի աղօթքով մը աղօթենք։ Հալելույա, փառք քեզ, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր, այս պահուն համար, որովհետեւ դուն մեզի, ով Տէր, տուիր, որպէսզի խօսինք քու խօսքդ, եւ ով Տէր, որ սորվեցուց մեզի քու խօսքդ, այո, ով Հայր, կը խնդրենք Յիսուսի անունով, ով Հայր Աստուած, մենք քու առջեւդ, ով Տէր, մեզ տուիր ինքնութիւն, որ ըլլանք Յիսուսին, Քրիստոսին անուշ հոտը, անուշ հոտը, ով Տէր, անուշ հոտը։ Այո, ով Տէր, կը խնդրեմ, ով Սուրբ Հոգի, կը խնդրեմ քեզմէ, ով Տէր, կ'աղաչեմ, ով Տէր, եւ բոլոր եղբայրս եւ քոյրս, որ հիմա կը լսեն եւ հետո պիտի լսեն, ով Տէր, իրապէս, ով Տէր, խնդրեմ, ով Սուրբ Հոգի, ներգործէ մեր մէջ, ով Տէր, որ ըլլանք Քրիստոսին անուշ հոտը, անուշ բոյրը, ով Տէր, կարդալով խօսքդ, ով Տէր, փառաբանելով, աղօթելով, ով Տէր, աղ ըլլալով, լոյս ըլլալով, բարի գործ ընելով, ով Տէր։ Այո, ով Տէր, համբերութիւնով, ով Տէր, անապատի մէջ, ով Տէր, դժուարութեան մէջ, ով Տէր, ինչ որ է, ով Տէր, կ'ուզենք, ով Տէր, ինչ որ ունիս, ով Տէր, Սուրբ Հոգի, գործէ մեր կեանքի մէջ, որպէսզի Յիսուսին նմանինք, Յիսուսին ցոլացնենք, Յիսուսին ներկայացնենք, ով Տէր։ Աս աշխարհի մէջ, ով Տէր, որ շատեր փրկուին, որ շատեր հոտ առնեն կեանքի եւ փրկուին, ով Տէր։ Մեր ընտանիքէն ըլլայ, ով Տէր, մեր շրջակայէն ըլլայ, ով Տէր, մեր գործակիցները ըլլան, ուր որ երթանք, ով Տէր, որ որ հանդիպինք, ով բարեկամներ, ազգականներ, հարազատներ, որ մեզմէ ելլէ անուշ հոտը, որ մենք կը ճանչնանք Քրիստոսը եւ ճանչցուած ենք Քրիստոսմով, Քրիստոսով, ով Տէր։ Տեսնեն անիկա մեր մէջ, ով Տէր։ Եւ մենք ուզենք ըլլալ, ով Տէր, ան անձերը, որ ով կարող է աս բաները ընել, մենք, ով Տէր, կ'ուզենք։ Այո, ով Տէր, մենք, ով Տէր, կ'ուզենք, ով Տէր։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, ով կարող է աս բաները կատարել, մենք, ով Տէր։ Հալելույա։ Փառք ու պատիւը քեզ կու տանք, ով Տէր։ Ամէն։